Muchas culturas a lo largo de la historia han usado topónimos, nombres de lugares, como nombres propios de personas o como apellidos. La necesidad de diferenciar a personas con el mismo nombre propició la adopción de apellidos, que se transmitieron de generación en generación. Un ejemplo claro de apellidos españoles de origen toponímico, de lugar, son aquellos que indican el lugar de origen de una persona o su familia. Algunos ejemplos comunes son: de la fuente, indica cercanía a una fuente o manantial. Del valle, originario de un valle. Campos, alude a quien vivía en o cerca de campos. Navarro, originario de Navarra. Toledo, procedente de la ciudad de Toledo. Algunos personajes históricos con apellidos de nombre de lugar. Tales de Mileto. Jesús de Nazaret. Leonardo da Vinci. En la cultura estadounidense, muchos nombres toponímicos en Hollywood son elegidos por su sonoridad, rareza o glamour. Paris Hilton. Ciudad de París, Francia. Dakota Fanning. Dakota, territorio de Estados Unidos, ahora los estados de Dakota del Norte y del Sur. Orlando Bloom. Orlando, ciudad en Florida. En la cultura náhuatl es común que se usen topónimos como nombres propios, especialmente en contextos tradicionales, históricos o rituales. Esto se debe a que muchos nombres de personas en náhuatl están formados con elementos geográficos, naturales o simbólicos que también aparecen en nombres de lugares, topónimos. En el estudio sobre la antroponimia náhuatl, Tlaxcala, se observa que los nombres propios frecuentemente incorporan referencias a elementos geográficos o lugares específicos, como en los casos de Ocotitlán, lugar donde hay ocotes, y Saltipan, sobre la arena, lo cual refleja una estrecha relación entre identidad y territorio. Un personaje histórico con un nombre propio de un lugar es Jicotencatl el Joven, un guerrero tlaxcalteca que resistió la conquista española. Jicotl, abeja o avispa. Tenco, a la orilla de, junto a, en la ribera de. Jicotenco se traduce como, a la orilla de las abejas. Jicotencatl se traduce habitante de Jicotenco.